Wah, celeng dadi. Celeng mantel, celeng mantel, celeng mantel. Ya, Dek. Aku dia. Tapi buang, Ben. Sana aja Mas Reno, sana. Ayo pulang. Buto mantel. Tapi tak pakai lagi. Ayo, kita lagi. Ikut aja nih. Mas Reno, sini lo. Nggak nampak situ. Bawa pulang gitu. Jangan tengok ini. Nyasar. Ayo pulang bah gitu. Ya. Pakai kok tinggal. Oh itu kebanyakan jambu yang dibawa. Mantel anti panas. Panas. Ya, anti gosong, tapi orangnya hitam. Wes ya.